Тхо чӀогӀа реза ду со, чуьра йису. ХӀара чӀогӀа йохнера. ХӀокхарна балхалошна шайна вина хьуна. Массо а чу ихуш, массо а. Юханехьара дом дуй, цӀена а, хаза а дӀатодина кхара. Кхарна а Дела реза хила, везан Дела. Тхо чӀогӀа даккхий деш ду. И Дела реза къаьсттина Рамзанна а хилла, болхлийчу кхарна а хилла. Дала Ӏалаш а бойла. Тхуна хазахетар дина кхара, хӀурмат а йина кхара. Массо а агӀор Дала дагахь доцу диканаш дуьхьал делойла, везан Дела. И АллахӀ накъост ву тхой Дала.